Ma bi xêr nîyadoxê delalî. Şima xêr amê program ma yê Vengê Dêrsimî. Ewro program ma o hîrêyin o. Ez zaf şa bena ke meymanê ma ewro amo reşto ma. Heqeten nê roja de hewa pira pira beno germ, keyfê ma yeno ca, miletê ma hetê welatê xo ser şono, kal pîrê ma îndî ma ca verdanê, hetê ma ser, hetê welat ser şonê. Nê roja de kî ez zana, nika Îstanbul de canê bîra de xeylê nas dostê ma estê, qaytê ma kenê. Heftê, di heftê ravêr mi rê çend telefon amê, hele hele xalka mi Gewrî ra vano, Hesen, ti vejêna program, qe ke nê jû selam ma hetê ma ser biruşnê, xalkê ez lewna to dest ra, qusur de qayt meke, ta na roje mi ti xo vîra kerde, naye rê têpa xo vîra nêkena. Rê rê hetê do ser êna. Ewro jû albazê min o de hêca esto. Herhalde 20 serr o ma jûbîn nas keme. Misayibê min o. Mi ra, birayê mi ra dot o. Rast ez zaf ci rê hes kena. Ewro ma wazeme ke zonê ma ser qesî bikeme. Zonê ma ser, zonê ma kotî qesî beno, se qesî beno, senî qeyde qesî beno. Namê xo Mesut Keskin o, ebe namo de bîn Asmêno Bêwayîr. Xora ez ê hîn veng dana. Asmênê mi 20 serr o ke zonê ma ser kar xo keno. Xora tahsîl xo ke heta nika zonê ma ser viraşto. Deqêna ma kunme ê mewzuyan hênna ser, xorî xorî. Giranîye ewro ma fekanê zonê ma ser qesî kenme. Seke mi va, zonê ma kotî qesî beno, zonê ma ebe senî qeyde qesî beno, ferqê muhîm çik ê? En gama peynîye de kî tayê standart kerdena zonê ma ser qesî keme. Hona ke mi derg nêkerd, ez wazena qesî bida Asmênî, wa o bi xo ebe çend çekuya xo bido nas kerdene, wa şima kî nas bikerê. Kerem ke bira. Ma bi xêr. Xêr mîyan de bî birayê min o delal. Ez kî zaf bîyo keyfweş ke amo naska. Vengê xo tayê berz ke. Her çî ra ravê ez kî wazon ke ravê ma û pîyê xo rê, dima dewa ma rê, nas û dostu rê, mordem û werotu rê pêrune rê silamu birusnê, miletê ma rê. Ya zaf sa bîyo ke ez naska, ne tenê nika bîyo pir. Ew belkî. Ya, to va ez xo bidî naskerdene, ez çê ra, Dêrsim Pilemorîye ra, ma hetê ma rê Derê Sanse vanê. Tam şindorê Erzingan derîme. Ama ez dewe de qe nêamo dîna. Yanî qe nêamo, qe nêmendo, nêamo dîna. Estamol de amo dîna. Hona ke nêkuto di serr, ma ameyme Almanya, pîyê mi karker, yanî îşçî bî, ameybe Almanya, tepîya ma ardîme naza. Aw naw ma weşîya xo îta rameme. Tepîya ez ke yanî 20 serr ra ravê ez gino piro ke na zonê ma aw giran giran pede pede beno vînd. Ma gerek, va gereke hem ez bimusî, verên de mi zêde nêzanitene, yanî ez şîyêne ser ama ez nêşkîne qesî bikerî. Ya. Vajime zê to vajime. Ya, ya, ma kulikîn dest kerdo jênî. Ya. Vajime, ti qeqenî dewe de menda ama o sansê min o henênî kî çinê bî ama ma... Ti di serrî bî ama îta, seba day ra. Aha, ama ma û pîyê mi çê de her daîm qesey kerdêne, yanî îno ne zonê xo, ne eslê xo înkar nêkerdêne. Ca nêverda, ya. Tepîya mi de mi ke dest kerd zonê ma, o sure tabî zêde vajime malumat çinê bî, tayê pêserok bî, derg bî vejîyêne. Zaf şenik bî o çax, ya. Zaf şenik bî o çax, ya. Yanî kursik zî, ewro kursik çinê bî ke mordem şêro. Înternet çinê bî. Înternet xo ra qe çinê bî. Televîzyon çinê bî, no? Ya. Malimê mi, profesorê mi vajime, en sifte ma û pîyê mi bî. Tepîya kî îşte mi albazê delalî zê to nas kerdî, zê albazê ke vajime Ware vetêne, Tîja Sodir vetêne, mi î nas kerdî. Tepîya şû veyve kitabu bî o sire. Kitabê ke zonê ma de vejîyêne. O waxt sansê mi bî ke mi dî hanî Amerîkanij, Almanij ê ke mordemê îlmî zonê ma ser gurînî, zonê ma qesey kenî. Tabî însan, se çî de weş êno? Ya, ya. Tabî. Şar de xeyrî bêro zonê ma qesey bikero. Hem zonê to, to de qesey keno, hem ti nêşkîna cewab dey bidê zonê xo ra. Çê de weş bêro. Ya, uza ra tepîya îşte ti zanena ma, serê, di serrî to ra ravê bî ez kewto redaksîyonê Warê. Warê hîrê zonu de vejîyêne zonê ma, almankî, tirkî. Ora tepîya ti Ti kî ama kewta redaksîyon, ma uza ra tepîya, uza ra tepîya îşte giran giran ser gurîyayîme, xebetîyayîme. Dima mi va, mi o waxt ewk wendêne, muhendisêna makîna wendêne. Hama mi tam nêqedêne, yanî dîploma ver, yanî Vordiplom, ön lisans ke vanê, mi hata uza. To kerd nême, to ca verda, nê o? Yanî he, xora zêde hewes mi dir ewk nêmendbî makîna ser o. Gorê zerrîya to nêbî, to va ez gerek çîyê de bîn bikerî. Çîyo de bîn, yanî tam belî bî, çike o sire ez şîyêne unîversîte Frankfurt de, zonê ma ser o kî profesorê mi, o çaxê kî profesor Gippertî kî zonê ma ser o kurs nêbî, yanî amêne venga ma dêne, qesey pers kerdêne ma ra zonê ma ser o. O sire tabî zaf heyecano de girs bî. Akademîsyenê ma yê bînî kî bî, vajîme zê Albaz Qehreman, Kazım Aktaş, Hawar, Huseyîn Çağlayanî. Ya. Pêro Frankfurt de bîme xora. Yanî a het ra zonê ma de, hem zonê ma de hem miletê ma ser o Frankfurt cao de muhîm o. Çike akademîsyen, yanî çar, ponc ya ses akademîsyenê ma zafêr Dêsim ra uza ra vejîyê. Yanî doktora xo uza virasta. Unîversîta Frankfurt. Aha. Yanî ya zonê ma ser o, ya sarê ma ser o, îtîqatê ma ser o, sosyolojî, ya lînguîstîk, nê? Ya polîtîka, ha. Polîtîka. Uza ra tepîya mi 2005ine de, mi ke muhendisêna makîna ez vêrdo îlmê zonu, xora tenê tecrubeyê mi bî yanî o sire. Frankfurt de Vergleichende Sprachwissenschaft vanê ebe almankî, zonanê Hînd Ewropa ser o. A jü famîlya wa yanî, gruba zonu de, zonê ma kî teyr o, ama î profesorê ku ya kî doçentê ku uza, îlmê, mordemê îlmî, î bilhas xususîyeten ewk zonê ma ser o kî, zonanê îrankî ser o kî, vajîme farskî ser o kî gurîyêne. Uza mi rê îmkano de rind bî, yanî ez seke kewto ci, hîrê serr û nêm bî mi qedena, yanî master mi uza qedena, masterê xo uza viraşt. Master o ke vanê belkî, hanî şarê ma o ke Tirkîya der o zêdî nêzan, çî de zî dîploma o, hînî yo? He, master yanî uza tabî dîploma, master. Dîploma xo wertê hîrê serra de guret. Zonê ma ser o. He, zonê ma ser o mi viraşt, tepîya ma ser o qesey keme. Fekan yanî şîveyê zonê ma ke estê, înû ser o. Uza ra tepîya seke mi master ke guret, aw naw 2009ine ra tepîya mi dest kerd teza doktora. Hona doktora xo ser o gurîn yanî. Heya. Lew de tabî ewk kena na, nuna vîrik, gereke, yanî ez gereke, gereke pere cayê ra bêrê. Ya, uza metro ramon yanî 8-9 serrî yo Frankfurt de. Hem tramvay ramena, hem metro. Metro, ha. Ha, ferqê tramvay metro esto, tabî. Ya. Yanî çiqa ke dest vera mi yena ez qayîl o yanî her çî zonê ma ser o virajî, pişt bidî, î albazê ke dormê ma de kitabû vezenê, vajîme mi rê kî rusnenê ez keno raşt. Ti karî kena, nê? Karê redaksîyonî. Kitabê ke zonê ma de vejîn, to ruşnenê, ti sera kena serraşt. Redakte kena. Ya, 6-7 serrî yo ke ez Unîversîte Frankfurt de kursê zonê ma dano. Nika di kurs estê, îyê ke vajîme xam xeşîmê, îyê nêmusenê, jû kî îyê ke ravê şîyê. Yanî şikînê qesey kerê ama tena pratîk vajîme kêmî. Pratîk lazim o. He, di kurs estê na uzay ser o. Aw naw tayê albay zanenê pelga ma zazakî.de de mufredatê derse uza bî. Uza ra tepîya î albazanê ma yê ke proje ser o vînenê, înû rê kî silamanê xo vajî, Basel û Weil am Rhein de, yanî suka Basel de Îsvîçre de, jû suka cîran Weil am Rhein, uza ma ebe new mordemû proje na ro ke ma va, hanî, kitabê xo, kitabê xo bimusne. He, zonê ma zanena namê xo. Bimusne a kamera, kitabê ders o. Yanî no zonê ma de eve almankî kitabo verên o ke însan, yanî malim, hem malim hem mordem ebe xo şikîno zonê ma bimuso ya kî ders de salix do. 1000 tene ma vet. 1000. Û albazo ke vetî kî ebe xo Estanbol de. Varto ra. Ti Haşim Aydız ra vana. Cemalê ma. Cemal ra vana. Ha. Wayîrê Gêw Aktîf. Têra kî zaf razî bo, ey zaf pişt dê ma. Yardimcî xeyrê dê resna. No kitab mesela pîyayê ke, pîyawo ke almankî zano, almankî xo esto, o şikîno nê kitab bicêro, zonê ma ci ra bimuso. Ya kî nê kitab bicêro, dersi bido. Ya. Ha, ya. Kitabê de hênên o ya. Tabî elbet ke no kitabo verên o, normal o ke tey xeteyî kî estê. Gama verên a, însan çutir ke çîyê museno, yanî raye ra şîyanêk museno, gegane gineno waro, ama na ra tepîya çapê didine kî vezime, îsala têna keme rind. Na sate 1000 tene vet, yanî belkî ez vajî 700, 700 ra zêde şî yanî. 700 ra zêde ame rotene. Wertê çend aşma de yo. Ya, yanî, rind o, nîyo gorê payîza peyêne ma vet yanî. Kitabanê ma. Ha, payîza peyêne de vet. 700 heb şîye. Nîyetê to esto mesela nê kitabî biçarnê tirkî kî? Nîyetê ma o henên kî esto, yanî, wa şarê ma o Tirkîya kî îstîfade bikero ci ra. Tabî, çike no almankî de mi kerdbî hazir. Domanê ma yê ke îta hem tirkî xo kêmî yo ama wazenê zonê xo bimusê. Ya. Seba dîne ma va vejîme, tepîya ma çarneme tirkî, yanî wazeme Tirkîya de kî vejîme, çike Tirkîya de kî îhtîyacîya henêne esta. Tercîh de girse esta, ya, ya, ya. Jü no kitabê to esto, jü kî jü kitabê de bîne esto, to çarna zonê ma, Şahzedeyo Qijkek. Ya. Yanî esil ser tabî kitabê mi nîyo, mi xunde ke mi çarna ra, çarna destê ber ame. O, mi ebe zazakî standart mi waşt biçarnî. Ay ser tepîya qesey keme. Yê ewk o, Saint-Exupéry namê nuştekar, yanî uyo ke kitab nusno. Ya. Da 180 zon de 180 zona no kitab esto. Ha, şima va, eke hande zona de ke esto, zonê ma de kî bibo. Ha, yanî jü klasîkê dinya o. Ha, klasîkê dinya o êndî. Heya, rind. Nika bê kitaba, nê serranê peyênan de çend tene sempozyum bîyo, nê welat de. Bîngol de bî, vacime, Dêrsim de bî. Ti şîya ê ca, to teqdîmê xo kerd. Marîfetê to yanî nîkes yanî. Yanî, çira ke destê ber ame yanî, honde keme, 2010ine de ma Dêrsim, sempozyumê Dêrsim bî, ma şîme uza, tayê albazê bînî kî tabî bî, xeylê akademîsyenê ma yê ke uza kî amey. Însan zaf sa beno, yanî, îyê ke vajîme xerîbîye de kî bî pîlî ya kî ewk de kî sukanê metropol de Tirkîya de. Çiqa ke qeyret kenê, yanî zonê ma ser o, miletê ma ser o, tarîxê ma ser o qeyret kenê, merem kenê. Uza kî tabî însan vêneno ke vajîme emeg ke ma îta da, hêçê nêşîyo yanî. Hêçê nêşîyo, ya. Eke name ke, name to ke dekerna vanê, ha tabî to nas keme, zerrê ma to ra zaf wes o. Însan beno şa beno, nê? Tabî, tabî. O tepîya 2011ine de, parnê pêrar kî, jük pêrar Bîngol de. Di ser tepîya. Sempozyum bi, têdima? He, têdima ewk bî. Sempozyumê Zazao ya kî Zazakî. Uza kî yanî xeylê akademîsyenê ma, nuştekarê ma amey qesey kerd. Kitabêk vejîya uza, yanî sempozyum ra. Kitab de qalin tenê o. Tabî, Tirkîya de vajîme naye ra 10, 15 serre ravî însan qe nêvatêne ke yanî çîyênen beno. Hala hala ke ma ke şîyêne vajîme, dewlete ke bizantêne ma eştêne zerre kî, yanî tayê xeylê, yanî mordemî ke aet ra, sevet ra kewtî zerre kî. Ama tabî ma kunme na çaxo ewk de, vajîme çaxê teknîk de hem çaxê humanîzmî de. Binî şikînê virnîya nê çîya bijêrê, seba daye rê serbest verdan. Êno bi vîrî wexto ke warê vecîyêne çend rê, warê Tirkîye de vecîyêne, wexto ke ruşnêne îtay ser, tam gumruk de dest eştêne ser, nêverdenê. Tabî albazê ma rozî guret binê çimkî yanî. Êno mi vîrî. Ê rojê êno mi vîrî ya. Ma qalê, tabî ma qalê ta karê to ke. Xêrca warê ra to redaksîyonê Mîraz de kî ca guret. Mîraz de kî mi ca guret. Mîraz, felsefe û edebîyat ser o pêseroka, yanî dergîya verêne bîye. Tabî no hetê fikirî ra, hetê sewîya ra tenê berz bî hona miletê ma rê, yanî zonê ma de. Zonê ma de edebîyat, yanî. Ama ma va ke, albaz Îsmaîl Söylemez va ke gama de henêne gereke berjîyo, rind ke ma gama henêne de kî eşte, yanî çar amor, yanî çar sayî ra tepîya kî ma nêşkîyayîme vejîme. Yanî xeylê, yanî pêseroka ma, dergîyê ma zaf bî ama ma nêşkîyayîme hanî rîyê ekonomîye ra vejîme. Tayê hona vejînê, tayê newe newe belka vejînê, tayê înternet ser o kî vejînê. Nika a mijdanîk bidî, nî rozo pêseroke, yanî dergîya de newîye kî Estamol de vejîye, ebe destê Mikail Aslan û Devrim Tekinoğlu. Ma, namê xo Ma o. Namê ma, namê xo Ma. Ya, yanî çîyo ke tewr zêde sarê ma, yanî miletê ma o name ra has keno, Ma o, yanî ma vame welat de axir ma vame miletê ma, sarê ma, raa ma, zonê ma. Yanî o ma de her kes esto. Esto, her kes xo bivêno. Yanî xo cîya nêvêneno, ya. Çike ma ke namê vajime, jû name ke çinit we werte ra, î bîn, hanî zonê xo de, vanê, ez dahîlê nê namê nîya. Zazakî, Kirmanckî, Dimilkî, Kirdkî falan. Ya kî zonê ma, her kes xo belka kêm vêreno, ma va Ma kerime. Honde ke redakte kerd yanî, na nî rozu a mecmua ma, perloda ma kî vejîye. Heya. Her çiqa kî tanî, tabî vejîyo, honde senik o yanî. Çünkü axir zonê ma, jê her zon jû derya o, ma honde ke tede dilap ayme yanî. Wele heqî kî pers kena ya, mesela ez zaf şa bena, nê serranê peynan de xeylî kitab vecîyay zonê ma de. Xeylî înternet de mesela, xeylî kar înternet de beno, qesde vecîyay zonê ma de. Her çiqa ke fikir cîya cîyay estê, ama ancîya kî ez zaf şa bena ke zonê ma ravêr şono. Ya. Yanî şexs belkî nîya fikir der o, o fikir der o, xo nîya vêneno, hên vêneno. O çîyê ro, feqet her kes, ez bawer kena, zonê xo ra hes keno. Rind ke no nîya karê zonê ma ser nîya beno gur, nîya kitab vecînê, nîya vajim programê zê Yol TV nika ma dest der o. Nê program yanî gereke zêde bê. Tabii. Çünkü talîkê de girs esto, ti kî zana UNESCO de rapor vecîya, eke no nîya devam bikero, nê serranê peyna de, 20 serre ya kî 30 serranê peyna de, verê ma de zonê ma talîke esto ke bivîn. Seba daye ra lazim o ke ma giranîya xo bidime zonê xo, kulturê xo ser. Ya. Wa ma roca xêr resîme. Yanî çîyo ke ma na saate şikîme bikerîme, vajîme materyal ya kî ders, kitab zêde çin ê. Çîyo ke ma û pîyê ma, kalikanê ma, pîrkanê ma kerdo, ma gereke hîn bikerîme, ê dînê destê kitab çinî bî, çinî bî. Zonê ma gereke. Ya. Seke ti zonê ma domananê xo de qesey kena. Yanî xeyrê xo yo tewr girs uyo yanî. Na saate vajîme, zobî o çîyo bînî ke ma înî keme, pira pira yeno, vajîme, mektebu de ke êndî zonê ma ke bî serbest, kreşu de, kindergartenu de. O zaf muhîm o, çike doman gereke qijênî na bimusê. Pîl, êndî eke êndî bî pîl, yanî zêde hewes nêmaneno. Yanî her çiqa ke telebê mi kî Heq dîne ra wes, yanî war bo, wes war bê, zaf hewesê dîne esto yanî. Î ma û pîyê xo dest berbenî, ma û pîyê dîne vato ke ya zonê ma çinay rê beno, ya kî çîyo ke, ecdato ke ma dî î mevênê, hanî ya tirkî ya almankî çî, î zonu bimusê ke. Waşto ke domanan qorî kerê, nîyo, seba daye ra în vato. Wayîrê kar bê, wayîrê, yanî çîyo muteber, zonê ma muteber nîyo. Ya. Vat, ama î domanê ke vajîme şî unîversîte, telebê mi leto jêde telebê unîversîte yê. Ya. Î domanê ke zonanê dîna kî musê, yanî almankî kî zanenê, tirkî kî zanenê, îngilîzkî zanê. Îngilîzkî zanê, her cayê dîna de kar vênenê belka. Ama kar dert nîyo yanî. Kar, yanî î domanî urzenê ra, ma û pîyê xo ra vanê ke vanê ê mi kotî yo, ê mi kotî yo. Yanî zonê ma kî esto, demek çîyê kêm yo yanî. Çîyo ke vajîme, zon teyna, yanî î vanê ke zon pîze mird nêkeno, ama zon royê însan. Royê însan, ya. Mird keno mird yanî. Parçeyê de aîdîyetî yo. Tabî, yanî herhalde çîyo ke en parço girs o belkî. Na dîna de çîyo ke vajîme aîdê însanî yo, zonê însanî yo. O waxt î yanî zonê xo, xo de, yanî a kêmîye vênenê. Însan tabî bê ro, bê zon însan nêbeno. Heya, heya. Ez wazena to rê çîyê de bîn pers kerî. Nê rojanê peynan de, vajîme hefta serranê peynan de, şar û zonê ma ser xeylî kar beno. Mesela, naye ra heftê, di heftê ravêr, îta Köln de ti kî amaybî îta. Ez bi xo o çax Îngiltere de bîya, seba rûyê kar ra, poxê kar ra ez uca bîya. Roca Sîyayê, seba Roca Sîyayê îta milet bîbî top, seba tertelê Dêrsimî ti îta bîya. Ebe çend çekuya to çi dî, çi nêdî, çi gorê to rind şî, çi gorê to xirab nêşî? Ju kî qey çî nîyanên muhîm o to çim de? Xo vîr ardene qey muhîm a? Çend çekuya ma rê vacê, fikrê to çik o, çi ya? Ser. Ya, milet xeylê cawo ra ameybî, yanî ma na ser o zaf sa bîme, yanî hem teyna miletê ma nêbî. Vajîme î Cematu ra, ma Darmstadt ra ebe otobus, ma otobus pê guret ameyme. Heya. Î dezgeyê cemat, derneg îyê ke estê Dêsim ser o î ameyî. Jûk ma name, tayê albazu ra name ewk ra kî ma pankart viraşt bî ameyî platformê Zazao, platformê Zazaana Almanya. Ma va ke uza, ewk uza darde kerdî. Ma kî zê her kes va ke no Dêsim 38 jenosîd o, yanî sucê însanetî yo. To va yanî çi muhîm o, mordem kamcî het de beno bibo. Vajîme hetê dewlete ra ke nîyada, ya kî hetê ma ra ke nîyada, gereke ma bêrîme ebe tarîxê xo bêrîme têrî, zobî nêşkîme qaytê verê xo bikerîme. Çike no tertele, no 38 o ke vanê, zerrê ma de kergan a. Ma gereke a kergane ber kerîme. Albazê ke vajîme, înu ke jenosîd dîyo, tertele dîyo, zê Hermenîyu, Asuru, Rumu, Rumê Pontus, îk amê bî, înu kî qesey kerd. Ora ravê 24 Nîsane de jenosîdê Hermenîyu ser o kî Frankfurt de jû xovîrardene bî, anma bî yanî. Uza kî hem Federasyonê Dêsim ra wakila ma Direne ame qesey kerd. Namê Dêsim ra. Uza kî îşte Asuru qesey kerd, Rumu qesey kerd. Yanî î miletî ke pêrune zulum dîyo, tertele dîyo, nika teyna pişt sanenê pê. Vanê ke yanî ma tarîxê ma de ma kiştme. Ma... Yanî her kes teynîya ra xo ra nêşono. Ya. Yanî vano qederê ma ke jû yo, derdo ke ma anto eke jû yo, nê resenê pê, pişt danê jûbînî. Ya. Yanî festîvalo ke 15ine mi honde ke program de dî, unca kî albazê ke yanî, vajîme Hermenî ra, Hurum ra, Asur ra, îk unca yenî. Ma na ra tepîya yanî teyna pişt danê jûbîn. Ama tabî miletê ma kî ebe xo kî hem gereke na travma xo, az be az na travma xo dewam kena yanî. Zoka tersê ma, tersê pîlanê ma o bî ke hetê zon ra kî hetê ewk ra kî ser o qesey nêkerdêne. Tersêne. Tabî ke honde zulum dîyo, yanî hem dewlete ra ma di rey ewk bîme, vajîme telî bîme çimê dewlete de. Hetî ra yanî zonê ma tirkî nîyo, ma tirk nîme. Raa ma kî yanî raa sarê Dêsimî. Elewîyên kî, Elewîyên ser. Ewk ra, Surê Osmanîyo ra nat ewk o. Yanî zî dismên qayt kenî. Ya. Yanî sarê Gulane sore vajîme honde şikîn vajî na saet. Yanî muhîm o, însan gerek çî nîyanen biyaro xo vîrî, jû de bîlanê de, nêzo kamcî welat bî, waxto ke ti wazena xo vîra bikerê, lazim o ke ti biyarê xo vîrî verde. Ya. Xo vîra kerdene, xo vîrardene ra vêrena. Bêrîme mewzuyê xo yê programî ser. Ez wazena nika seke mi ya kerdene de kî va, ma wazeme fekanê zonê ma ser qesî bikeme. Xora tezê masterê to kî dîyalektê zonê ma ser bî. Ya. Nîya dest şikeme, ez vana nika cayê zonê ma wertê zonanê dinya de kot ro. Tayê uca ra dest şikeme, zonê ma çiqa kan o, daîre tepîya zonê ma kamcî wîlayeta de Tirkîya de qesî beno. Ez hîn zana tik tena Tirkîya de qesî beno zonê ma. Ya. Tay hîn dest şike. Yanî zonê ma her çî ra ravî, yanî zê her kes xo rê zonê de wes o. Zonê her kes xo rê wes o. Tabî zonê dîna pêrune wes ê, zonê dîna pêrune kan ê yanî. Jû zonê bîn na vajîme teyna zêde kan ya kî wes, rindek nîyo, pêro jê jûbîn nîyê. Ama ma şikîme hanî vajîme ke sî çutir ke yê însanu mordemê xo estê, domanê xo ap estê, zonu kî nîyo. Zonê ma kî wertê jû grube der o, namê a grube vanê zonê îrankî, yanî İrani diller. Yanî teyna mêro aqilê însan yanî. Dewleta Îran nîya. Îran namê do zaf kan o, namê serên o yanî. Wertê nî zonu de ewro 40 zon qesey beno. 40 zon esto yanî. Wertê 40 zonun de kî yanî pêro zî koka xo jû ya. Pêro vajîme domanê apan ê. Werhetê jûbînî ha? He, yanî na îta belkî însan şikîno bivêno. Zonê Îranî, belkî, kitab belkî bimusa kamera, belkî şikîno zoom kero. Eke bese keno hevala ma. Hîn nan ya biçarnî. Ha, yanî hîn zê darê, lizgê darê ya kî gilê darê, hîn çîyê de nêno yanî. Koka xo esta. Her çiqa ke peyser şî, zonê bînê ke vajîme tay nêjdî ra elaqedarê tay vajîme kalikê î zonî yo, ya kî domanê apî yo, însan şikîno bivêno. Aye ra ma şikîme hata vajîme 4000 serre, ya kî tenêna zêde peyser şîme. 4000 serrî. He, yanî 4000 serre ra ravey belka zonê ma be zonanê Hindistan ke ewro zonanê Hindîyo ke qesey bîyê, uza birîyê ra. Uca de resenê pê. 4000 serre. He. Ora ravey tabî zonê Hînd Ewropa de ke vajîme. Zonê Hînd Ewropa, Îsland ra, Îngiltere ra, Keltu ra bîje hata Hindistan, wertê ju famîlya der ê, yanî pêro zonê, î zonê ke vajîme kunê na wertê na grube. Birayê xo ra vajî, î wertê zonanê Îranû de kî naye ra vajîme 2000, 3000 serre ravê nuşte, yanî yazı bîyo, vajîme Farskîyo kan, vajîme Avesta, zonê Zerduşt, kewto kitab ya kî ustunu de, kemeranê girsu ra nusno. Eve mix, eve mix nusno. Ya, eve mix. Ora tepîya zonê Parto, zonê Parto ma ra zaf nêjdî yo, Partiş vanê Almankî de. Pehlewkî, Baktrîya, zonê Baktrîya, zonê Soğdu, zonê Saka, Xwarezm, î zonî naye ra vajîme 2000 serre ra ravê, 1500 serre ravê qesey bîyê. Ewro kî na seke ma va 40 zon estê na wertê zonanê Îranîyo de. Ewro vajîme ma zonê ke nasbîyayê kamcî ma ra nêjdî yê? Tabî cîranê ma, cîranê ma Kurd estê, Kirdaskî ma vame. Hetê ma vanê Kurmancî, ha? Ya, yanî Kurdkîyo ke ma vame, Kirdaskî kuno ci, Sorankî kuno ci, Îran, Îraq de qesey beno. Jû kî Kelhurî ya kî Kermanşahî. Zobî Gorankî zonê ma ra nêjdî yo. Farskî, uyo ke Îran de, Efxanistan de zono de resmî yo, ma ra nêjdî yo. Dûr ra tenê o Paşto zona Efxanistan nêjdî yo. Ya kî Osetya, Osetkî nêjdî yo. Ta Qefqasya de qesey beno. Tayê zonê qijkek estê, yanî zêde milet ma belka nêzano. Beluçî cao de hîra de qesey beno. Pakistan de nêjdî yo. Pakistan, Efxanistan, Îran de. Zime, yanî kuzey Îran, Îran de kî tayê zonê hurdî estê. Ma vame zonê Xezer, deryayê Xezerî. Talişî, Mazenderanî, Gîlakî, Herzendî. Î zonê qijkekî ama î zonê ke nika zêde milet het ra qesey nêbenî, î zonê ma ra tenêna nêjdî yê. Coka Deylemo ke vanê o mintiqa, a mintiqa Deylem xerbê Xorasan der o, a mintiqa uza ra. Î tewrîya henêne esta, ti zana tewrîya Deylem, a het ra kî hên guman keme ke zonê ma kî vajîme ya 1000 ya 1500 ya kî 2000 wextê Partu de kî o het ra amo na Anadolya, Mezopotamya, yanî mintiqa xo ya ewro. Tezê de henêne esta. Yanî vanê şaro ke nê zon qesey keno, yanî zonê ma qesey keno, na ra çend serr ra vêr Deylem ra amo welatê ma yê nikayîn. Zonê ma kot qesey beno to pers kerd, yanî gorê serranê verênu nay vajî ders de kî ez o pers keno. Telebu ra, sima zanenê zonê ma kot qesey benê, î bi xo yanî hendî zanenê, morenê. Zonê ma vajîme tewr zêde, seke ma zanime, Dêsim de, yanî Tunceliya ke ewro vanê, Tunceliye tam Dêsim nîya, tabî merkez. Bîngol, Çewlîg, vame Xarpêt, Varto, Erzingan, hata Qoçgirîye, Qerebel, yanî cayê Şêvaz Hafîk, Zara uza. Ma va Xarpêt, Diyarbekir, nêmê Diyarbekir, yanî hetê zimey, hetê kuzey de kî pêro. Heqeten nêmê Diyarbakirî yo, yanî ti vacê, ya, tam, yanî ti vana nêmê de Diyarbakirî zonê ma qesey keno. Çê de enteresan o. Ya, tabî, Lîce, Hênî, Erxenî, Maden na cêrî kî, hata Sêwrege, Çermûge, Gerger ya Adiyaman, Adiyaman, reseno Gerger. Uza. Jû kî tayê cawo de kî vajîme vilabîyayî tek uza qesey benê, zê Mutkî de ya kî Aksaray de ma zanîme kî jû kî Sariz de di dewî zonê ma qesey kenê. Kayserî Sariz. Qeyserîye Sariz de. Qers de, Selîmîye de tayê dewî estê, zonê ma qesey kenê. Ardahan, Göle uza estê. Di dewî estê, ne? Pêro ewro şindorê Tirkîya der ê yanî. Yanî ma hîn zanîme ke teberê şindorê Tirkîya de zonê ma qesey nêbeno. Eke qesey beno kî yanî ma xebera ma hona çin a. Heya. Yanî tezelê ma rê. Kaşka belkî vajîme ke ya dewlete de rind bîyêne, ya kî ma welato de bîn de bîyêne, teyna talîyê zonê ma teyna rind gurîyêne. Zê qeder kirdaskî nîyo? Ya, ya kirdaskî unca ewk de, Îran de, Îraq de zono de resmî yo. Ha, uza zono de resmî yo kî, ya kî Ermenistan de kî îno resmîyet guret bî qeqenî tenî. Yanî resmîyet nê ama radon de, mekteb de tenî serbest bî. Ya, ya. Aha. Zê ewk, yanî dewleta Tirkîya polîtîka zonî de vajîme zaf xedare bîye. Ewro hên zê vêr nîya ama hên bîya. Ma tesîr vînenîme, nîyo ke ma tesîr vînenîme yanî. Yanî ewro de ez heqeten nîya der dormê xo de qayt ken, domanê ke 10 serrî yê, belkî tewr rindî zonê ma nêzanê. Yanî 10 serrî belkî ê ke 20 serrî yê, 30 serrî yê tayê şenik zêde zanê ama ê ke 10 serrî yê belkî ti bişkîna bêçika bimarê. Yanî ma ameyme hedê de hênê rûyê polîtîka dewlete ra. Zonê ma zî her zon, yanî ma qaytê zonê standart nêkerîme, vajîme tirkî de kî, almankî de kî, kam ke vajîme o welat de weşîya xo ramino, zaneno ke Almanya de kî, Tirkîya de kî, Îran de kî, her zon de dîyalektî, fekî, şîveyî se vajîme estê. Jubîn tay, jubîna zêde dûrî, tay tenîna nêjdî, zonê ma de kî tabî. Zonanê bînan, ya. Mi va, teza xo mi dîyalektanê zonê ma ser o nusna, ama mi ra ravê kî di ustadanê ma kî ser o gurîyayî kar kerd. Ravê alimê ma Doktor Zilfî Selcan ser o kitabê xo Grammatik Zaza Sprache de dîyalektolojî ser o vinetbî. Tepîya kî Doktor Ludwig Paul, di doktorê ma yê, yanî tezê doktorê ma yê kî zaf muhîm ê. Profesor Doktor Ludwig Paul Unîversîteya Hamburg de îranolog o. Gege zonê ma ser o hona gurîno. Doktor Zilfî Selcan nika Unîversîteyê Dêsim de, yanî Tunceli Üniversitesi vanê, zonê ma uza kursê zonê ma dano. Jû kî albazê ma İlyas Aslan, jû kî Şengül Şenol kî uza ra. İlyas Aslan kî tabî mordemê îlmî yo. Ma qalê kursîyê ke zonê ma ser estê, unîversîtana Tirkîya de qalê ci keme, di hîrê cay estê, nîyo, na saete zonê. Qalê nîna kî bikeme kilmekle, wa xebera şarê ma bibo. Unîversîte Bingol de. Bingol de esto. Jû kursî kerdo ya. Qisim, jû bölüm, Zaza Dili ve Edebiyatı Unîversîte Dêsim de esto. Jû kî Mardin de Artuklu de esto. Uza hem kirdaskî hem zonê ma danê. Ya çîyo do rind o, uza malumu endî resnenê, seke ma îta di serre ravê bî ez vajî. Ya. Cematê, namê cematê Köln ra jû kî federasyonê ma malimî resnayî ra. Ra, ya. Aha. Malimê zonê ma, tepîya uza kî gama herine erjîna. Yanî îsala nîya dewam keno. Ya, nika ez qayt ken, hona 20 deqî ma bîle çin ê, ez vana jû kilame de weş to rê bijêrîme. Çunke aha mi, nika mi xo vîra kerd ke şima rê vacî. Nika Marîfetê Asmênî jû kî hunermendîya xo esta, kilamanê weşa vano, kilamê ma yê otantîkî estê. Dîna rê jû ke ma rê vajo, daye rê tepîya ma bikime dîyalektê zonê ma ser. Çi ferqê estê wertê dîyalekta de, çend tenê estê? Saîr, ozan nîyo, ma honde ke tenê gerek jubîn dî, werdê xo de vame. Hunermendê mi tîya êndî. Kes de bîn çin o. Ez to rê pêra to kî ya kerî. Aha. Ya rind o. belê, elê, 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 zerya min a belê. Elê to goştê mi koto, astê mi kerdê welê, astê mi kerdê. Xizir miradê ma bikero, derdê elê nêberme zelê, derdê elê nêberme zelê. Elê germo, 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 germê na perojî, destê xo ra mi de, ma şîme diyarê verojî. Xo rê kume têvirane, hîrê sew û hîrê rojî, hîrê sew û hîrê rojî. Salê miradê ma bikero, tabura asm û rojî, tabura asm û Elê, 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 ela min a Pîlvank ke, aman îşta ro wanena, vana mi rê çike. Qeytan mi vîrane sono, derdê ela Pîlvank ke, derdê ela Pîlvank. Elê kincê ma berdê şutê, kerdê jê perra qilancike, jê perra qilancike. Elê germo, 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 hamnano çiqaş germo, sarê lingu de kundirê, yelê çarê xo çermo. Elê rind ronîse rind raurze, ma rê de bo sermo. Ma rê de bo sermo. Mabênê dizanê to lew kerdî, ti vana îpego nermo, ti vana îpego nermo. War be. Sima kî wes war be. Xora kilamî ma rê zê non toraqî nîyo. Ya. Non toraqî nêbo, mird nêbeme. Tamam, bêrime nika tay mewzûyê xo ser. Nîyo ke çend deqa ma peyser mendê, bolê 10 deqa ma mendê. Yanî kulî pîya 50 deqa ma estê, eke şenê kî di 10 deqanê peynan de tay bikû mewzûyê xo ser. Nîyo ke ma vatbî hîrê tenê fekî estê, to hîn tasnîf kerdî. Ya. Çi ferqe esta? Mesela wertê nê feqa de ferqê girs çik î? Yanî çend mîsale ma rê bimusne. Ferqê girsî vajime wertê di fekû de esto, estê. Zonê ma, ma va hîrê dîyalektû de ama vajime Nord Zazakî, Almankî vame, yanî Zazakî zimey, kuzey, Zazakî merkez, Zazakî veroj, yanî güney. Înî merkez be veroj ra vajime Bîngol, Xarpêt, çunkî Soyrege, Diyarbekir, î tenna jubîn ra nêjdî yê. Wertê dîne kî tabî ferqî girs estê. Ferqî vajime çutir yê, vajime ti, ma vame ti se kena, rind a, camord rê, cênîye rê kî. Ama uza î camord rê vanê ti se kenî, rind ê, hewl ê, cênîke ra kî vanê ti se kenay, rind a. Yanî ma de ferqa cênî û camêrd ya kî nêr û makekî çin a. Darîya we vajime. Ha, darîya me. Da, bîyo, ta, ti vana waxtê vêr de bîyo, darîyo we. Tabî. Dîna de honda muhafaza kerdo no qeyde. Camord rê vanê. Tîyê se kenê, tîya se kena. Ha. Vajime, ma vame ti se kena, ama ma va ke waxtê, vajime, modusu waştene, ti ke se bikerî, ti ke se vazê, uza ebe ê vame mesela, uza mendo ona. Vajime, ma hata reqemu de 11 ra hata 19, ravê 10 vame, tepîya tek vame. 11, 12, 13, 14, 15, ya. Yînu de kî 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19. Yanî 11, 11 ra vanê, 12, 12 ra vanê. Dewam kenê. Yanî zonanê ewku de kî. 13 ra, ha, hîn. Zonanê Hînd Ewropa de kî no çîyo ke fenomeno vila bîyayî yo, Almankî de kî, yanî Îngilizkî, Farskî de kî esto, Farskî de kî, Kirdaskî de kî. Kirdaskî de kî, Kurmancî de kî esto. Tayê fekû de vajime, yanî Aksaray de kî zê ma êndî kerdo ya kî zê ewku de kî zonê Hermînû de kî ravê 10 vanê tepîya. Vajime 15, 16. Zê Almankî nê o? He. Ma de vajime asma çarese vanê, jü kî asma poncese vanê. Uza, uza de kî o qeyde hona esto. Tek yanî uza î qesî xo ser mendî. Ha, çares yanî 14, ya kî poncês, heştê poncês, yanî heştê poncês, jü hefte di heftey. Yanî reqemê xo heşt poncês, 15 ama ma hefte di heftey hîn, yanî kokim ma hîn îfade kerd. Ferqê hînên estê ya. Zobîn senî ferq estê mesela? Yanî o ferq kot ra yeno, her zon de hînî ama yê ma îtîqat de tenê ewk esto. Zazakîyê zimeyî, zonê ma Kirmanckî, Dimilkî vajime. Elevî yê, î merkez Bîngol, Palo, Elezîz, uzay Diyarbekir qismen Şafî, Sunnî, î Gerger, Çermug, Soyrege, Aksaray î kî Henefî yê. Vajime ma Heq ra vame Heq, yanî Zazayê Şafî vanê Homa, Zazayê Henefî kî vanê Ella. Yanî Ella û Heq Erebkî yo. Şikîme vajime ke Homa qeseo de xas o. Çermug û Soreg vanê Ela, Palo Bîngol vanê Homa, ma kî vame Heq. Jü îşte ma vame doman, vajime Zazayê ma yê Sunnî, î doman nêzanê, ya qeçek vanê, qij vanê, tut vanê, pit vanê falan. Yanî doman çin o de. He, krîter zafêr ewk ê, vajime, î qeseyê ke bêvengî, yanî konsonant, ünsüzler vanê tirkî de, îno esas cenê. Jü kî qeseyê seke mi tayê mordî, î krîter estê. Îno gore ma ewku zonu kî, hem zonu hem vajime wertê zonanê Îran de ewk keme, tasnîf keme, jü kî ewku, feku. Wertê na, mi giranîya xo, teza xo de da Zazakî hetê Dêsim Erzingan. Uza kî, yanî Zazakî Dêsim vanê ya kî Kirmanckî vanê, jü fekêk nîyo. Mesela senî ferq esto? Yanî Xozat û Ovazixî, Xozat û Ovazixî tenê ferqo ewk esto. Jü kî Mamikîye, Pilemorîye, Erzingan. Merkez Tuncelî yo, nê? Nazmîye, Mamikîye, Pilemorîye, î tenêna jübîna nêjdî, jü kî Varto, Xinis, jü kî tevera î ewk estê, zê Pilemorîye ya kî zê Vartoyî qesey kenê, Şevaz de di fek estê. Zara, uza wo. Uza kî yanî vajime, ma vame lazê dey, ya kî sima vanê lacê dey, ama Xozat Ovazix de vanê lacê ey. Dê çin o. Dê çin o. O ferqo hurdî ya kî ma vame çêver rake, vanê çêber ya kî kêber ake, ya kî yake. Varto de kî tabî ferqo henen esto. Werte vajîme. Ç, K ferq esta. Ç, K kî ferq esto, vajîme Xozat jû kî Karer de kî kêneke vanê, kê vanê, geyreno vanê, ama ma vame cêreno, çêneke çê. Ama Varto de kî ti zana, hanî Lolij vanê çêver rake, Xormeçik vanê, Axdilij vanê yake. He. Miletê ma kî tabî o hayrê î fekan o, yanî î kî vanê vajîme. Dewê ma bover estî Erzinganî vanê serê mi dezeno, ma vam sarê mi dezeno, î vanê dizan vanê, ma vam didan. Ya kî yake vanê, rake vanê. Ca ferqê ma de kî estî. Ma vanê serê, Xormeçikî ma vanê serê, Lolij ma vanê, Giranî vanê sarê. He. Ma vanê mast, ê vanê most. Ya. Ya, ya. Î vajîme fekê Veroj de kî, fekê Soyrege, Çermug î gorê fekanê bînû tenîna muhafazakar mendê. Varto kî muhafazakar o, Karêrî kî muhafazakar o, vajîme î Tokat, Almus nika uza kî jû dewe de zonê ma qesey beno, î tenê muhafazakar mendê. Muhafazakar çik o, gorê verî yanî veng zêde nêvurîyê. Xora î vengê ke zêde nêvurîyê, ez doktora xo zonê ma ser o, yanî zonê ma nustene de gerek jû zono standart bibo hetê îlmî ra. Yanî tabî her kes, verên de vajîme matbaa ya kî nuştekar, yazar ebe xo ewk kerdêne, zono standart belkî ebe xo virajîyêne, ama ma va ke hanî madem ke ewro îmkanê ma ebe îlmî zon esto, Almanya de kî, hala hala Almanya de kî zonê ma ser o îlmî, gurenayîsê îlmî zonu esto, yanî gurenayîsê hewlî, înû esas bijêrîme. Hetê kok ser şîme, etîmolojîye ser vajîme ke zonê ma de ma vame zon, îşte tay dewî ma ra tepîya vanê zun, tay vajîme hetê Erzurum de, hetê ewk de vanê zan, Xozat, Ovazix de vanê jan ya kî jan, zime, yanî zimenî veroj, Soyrege, uzaw Lîce, uzaw de kî vanê ziwan. Ziwan, ha, ma zanîme ke vajîme ke hetê tarîx ra, tarîxê zonu ra eke ma sanitî pêser, sanitî têver, ma zanîme ke ziwan mesela formo tenîna xas o, miletê ma o ke ziwan vano, tenîna ên xas mendo. Nika bira, tabî 50 deqe zê awe ame şî, heqeten ma tezî dest kerd ci, program ma kî hawo qedîno, ez wazena ke reyna ebe program bîn ma na mesela xorî xorî, na mesela kume sera qesî bikeme. Wa tamê de fekî ma de tayê mend, ma de tezî dest kerd ci. Hawo vanê 2 deqe ma estê, ma wertê 2 deqa de xatir xo biwazîme. Soz dan to, reyna heftan vera ma de ez venga to dana. Ma nafay kunme mesela, na mesela ser hurdî hurdî. Nîyadox delalî, çi hêf ke 50 deqe ma rew qedîyay, heqete ma tezî dest kerd ci. Waxtê ma nêmendo, ez wazena di-hîrê çekuya kî vac hîn biqedînî, 15 aşma vera ma de festîval esto, Festîvalê Dêrsimî ê heştîne. Ê ke Ewropa ra, Almanya ra wazenê şorê nê festîvalî, aşma vera ma de derdorm xo de AKM esto, Alevi Kültür Derneği, ya kî dernegê Dêrsimî estê, uca ra şikînê bîlet ayar kerê, belkî otobus vezenê ra. Heftan vera ma de. Ratingen de. Çi? Ratingen de, suka Ratingen de. Heya, nêzdîyê Ratingen, yanî Gladbeck de no festîval beno. Ez qesa peynî vacî biqedînî, înşallah di heftê ra tepîya şima anca ênê, ma nîya jûbînî mobet keme, 50 deqê zê awa zelal derbaz bibo kî ma keme weş, program de bîn, xatir bi şima. Xatir bi şima.